Salome. Salome. Oh iya. Ja, warte. Und jetzt. Genau. Thank you. Ja, komm. So. Ja, Net ik heb er festa
war toll. Wir müssen öfters Fußball schauen. Ja, müsste mal mit Opa reden, ob Opa auch mal mitgeht. Aber Linz war wirklich. Ja? Oh no, close. So, finish, yeah? Yeah. Zero? Open. You know? Sudah pulang ke mereka. Habt ihr gewonnen? Siapa yang menang? Haben wir verloren? 1-1. Satu-satu. Bagus nggak? Bagus. Stadion bolanya. Bagus. Mantap. Apa? Mau kemana? Kita mau pergi makan malam. Mereka baru kelar nonton bola. Aku sama Opung sama Yumi-chan nungguin. Finally mau mamam dulu kita. Ini udah jam 8:30 malam BTW. Dan cuacanya sejuk. Suhunya enak. Gili. Maus banget. Kann ich bitte? Hat gesagt, kann ich das bitte? Ja, wir haben es auch. Minumnya jasmine tea. Ja. Ja, Mantap. Opung pesan nasi goreng. Tati pesan mie goreng. Berarti bingung ini apa ini? Ini Salome kan? Salome. Ini Salome katanya. Bukan, ini adalah pisang goreng ini. Pisang goreng dengan madu dan sesam. Bukan Salome. Meatball. Iya, kau lah yang kesini jualan Salome. Oh, Yumi mau yang itu? Oh, iya. Oh, iya. Oke. Ada yang mau sup? Iya. Jatuh Lui. Makan yang benar, selamat makan. Makan. Gimana Sawi? Jempol, lumpia. Lumpia sayur ya? Mie isinya. Sayur. Wih, enak loh. Enak. Masih ada 4 kok. Yumi-chan. Yumi-chan. Ngintip-ngintip kah? Yumi-chan. Intip-intip kah? Bento. Nasi goreng. Indonesia. Nasi goreng, mie goreng. Mie gorengnya udah habis. Dankeschön. Kenyang banget ya ampun. Ada yang kalap mesen, kalap beli makan karena kelaparan dia habis nonton bola. Ja. Brrr.
Luar biasa. Bibirku sakit. Apung, Yumi, emang kerupuk kah? Astaga, nggak kenyang-kenyang. Makanya dia memang. Dihadiahin kerupuk sama yang punya resto sekompak. Sekompak kerupuk. Tengoklah kita ini di kerumunan si berat. Alles gut, da ist immer. Silakan masuk. Silakan masuk. Kerupuk. Hai. Belum mau tidur. Kita masih kenyang. Kekenyangan nepung. Kenyangan, Nepung. Kekenyangan nepung. Nanti dulu ada bumbunya. Oh, muka. Mau buka kan? Ini sudah ngantuk ini loh. Udah ngantuk. Ngantuk banget. Wah. Ini kita buka jendelanya lumayan adem nih malam-malam. Wih, itu ada teras gede banget. Dan ini bagian apartemen gitu tuh. Apartemen. Padat. Udah ngantuk. Ganti-gantian mau mandi.